Cigăriță nastupał следующий состав. Капитан экипы Матвей Шаманец, номер 10. Громченкий Марко Петринович, 5. Зора Вранич, 6. Миро Вранич, 7. Матео Антич, 8. Дарио Тихенович, 9. Igor Vunić, 11. Silvije Bek, 12. Nikola Mažar, 13. Ivan Stanić, 14. Karol Veručić, 15. Marko Penić. Trener ekipe gospodin Željko Poljak, sve puti gospoda Damir Mavrić, Predrag Jevičić i kompanija. U današnjem kolu i utakmice izuzetno zanimljive za vrh ljestvice. Uz utakmicu Crikvenica Kostrena, Torpedo AG Gorani. Kastav, Kraljevica, Varnjava Miroslav Jadranka, Turis Pula i Opatija Poreč. Pred Crikvenicom još samo oslovanje u Novidu, posljednje kolo košarkaši Crikvenice su slobodni. Zanimljivost vezana uz utakmicu je trener gospodin Igor Prkelić, koji je došao na današnji dan prije 7 godina, posljednji puta vodio Crikvenicu. Naravno, ne gleda u gradskoj sportskoj dvorani, ali vodio košarkaša Crikvenice. I još jedan pozdrav za njega, Dragana Bosuku. Evo i ljudske liste strojane, nakon Slovića broj 7, Reko Grilj sa broj 9, 14 Bojanković i 15 Marko Reun. Domaćin Miro Vranić broj 6, 9 Igor Vunić, 10 Matej Šamanić, 13 Ivan Sarić i 15 Marko Vinić. Miro Vranić.
7 počúva Marka Soldiča, Hrváci sa postrenie. Prekinuté séria 80-0. Druhá dostupná 39-0, trečia postranie.
Sloboda bacenia, samo 2 postrela, 2-2. Sjedcanje. Kierowanie jednego kursu, trwanie Macica, czeka Sykrenicy. Szarkiewicz. Kiedyś
Minuto para Costera. Igor Kender.
Trzecia piłka, Kamila Czużelek, czyli z Piwnikiem Łąkoszczy, wydanica Ostreny. Trzeci kosza Bartkiewicza. Rady Szarczewicz, Kapustowicz.
2 minúty odmora.
Košula Igora Budića, 55 prvenstva. Šamonik Nikolović 8, Radić 9. Prvo izgledačenje utakmice, Cvjetarica vodila Prešenci. Petesti koš, Nemira Šušar. Izmjena atmosfera, Darko Sodić, Luka Ljudić. Četvrta, prvo skilca utakmice,
Posuto izgledalo ekipy domácich horozieb Mateo Udapila, Antti Kišanovič i zase Mažarki Švečić. Niže dođi! Miro Radić. Deset počela Miro Radića, izgleda oko strela. Rekao Franjo Šiljek. Igor Vulić, 8 koševa, 2 igrice, drugo iznenađenje. Izvinite, kdo bi to vzal? Dođi, mora na kameru. Novi strelac Franjo Šiljek, 7. Gosti su igri koristili 9 igrača do sada. Miro Radić, prvi igrač utakmice sa 3 osobe.
52-53. Rezultati nakon treće četvrtine. 22-18. Minuto odmora atmosfera.
59 minúta odbora Čukarica. Arovenčić. Izmjena ekipe Kostene, Darko Sodik, Republik, Luka Lukić, i 10 koša u nastavku.
Na svojim prvým kočím kolonom nosí vodstvo Kostreny 67-68, minúta odmora Tomáčik. Sloboda Pacienta Kostrena 6-12. Srečenica 3-7. Miro Ganić.
Dosadašnji Šulicu, Kostena 6-24. Plus 11 plus 5 plus 3. Jesenski su prvaci.